Евсевьевонь лемса мокшэрзянь педагогическяй институтса казезь школьникнень, конат сяськсть сатфкс тя васенце аськолсь пялькстамаса. Тя проектнай ды исследовательскяй тевонь пялькстама. Кати-кинди тяфтама конференциясь васенце аськолкс сатфксти, а лиятненди нинге фкя уликсши кемокстамс исследовательскяй маштомашиснон. Екатерина Феоктистова научнай конкурсса ульсь пялькстыкс васенцеда. Поводимова велень средней общеобразовательнай школань 10-це классонь тонафнись арьсесь содамс, кодама смузь канды шачема веленц лемоц ды курось, конанц эса эряй. Сяс Екатерина эсь исследованиянц лемдезе Поводимова велень топонимикати. Мон ёвния эсенек географическяй объекттнень названияст. Кевкстнень эсь бабам ды лия эрзянь ташта, ну, сыре ломаттнень, кода лямест ульцятнень, родниктнень ды велетнень. Екатеринать содамашинь вешемац кандсь теенза сяськома рузонь кялень номинацияса. А Наталья Криворотовась, Учхозскяй средней общеобразовательнай школань 9-це классонь тонафнись, таколды Мадаевка ляйть экологическяй ащеманц колга. Сяс, кодак содазе тяфтама пялькстомать колга, апак арьсек максозе тевонц экология-биология номинацияти. Минь тяфтама ситуациясь, то, что народсь, минь ломаттне пек загрязнили минь речканькень, сон пек экологическяй состояние пек, кода мярьгомс, критическом состоянии. Монь замолол тя темась, мон сявоня тя темати, хочу тень мархта довести информация жительненди, чтобы синь задумались. Натальять покодемац цебярьхнень лувксса, стирсь кемай, што сонь виень путомац аф ётай стак. Сире Синдрунь велеряйхне шарфтыхть мяль ляйть арулгафтоманцты. Сатфксти васенце аськолкссь — тя «Академия успеха» научно-образовательнай кужоть кизонь покодемань сатфксоц. Панчфоль сон 2015-це кизоня педагогическяй институтть видеса. Аф ваномок сень лангс, што Мордовияса тяфтама пялькстомась ульсь васенцеда, сон ётась сембе Россиянь лемть ала. Мзярда ётась заочнай турсь, то тяса почти ульсь 300 ломань. Работаснон кандозь, ну, васендакиге эряви азомс, Мордовияста лама работадоль, но ульсть работат и Московскяй областьста, и Пензенскяй областьста, и Чувашияста, и Самараста, и лия ошнень эзда. Очнай этапса эсь покодемаснон няфтезь 200-та малава пялькстыхть. Башка мяль жюрись шарфтсь исследованиять одкшинцты ды башкашинц лангс, а тяфта жа няфть доказательстватнень видеста молемаснон лангс. Сяськихне ды призёрхне казьфт. «Академия успеха» кужось тевонц мольфтьсы сяда тов. И малавикс пингстонга кармай панчф проектти кодама ширень тонафтомань од сезоноц. Литературась ды пертьпельксэсь — кафта чарькодемат, конат пек кеместа сюлмазь эсь ютковаст. Киненьгак а карми салаваксчикс: поэзиясь ды прозась чачить вечкемас мельёжонь пельде. Тени няфтемакс карми улеме эрьва иень сёрмадыцятнень, ловныцятнень, школьниктнень вастовомась, конась ютась Пушкинской библиотекасо «Литература ды природа кедте кедьс» лементь ало. Проектэнть пурныцятне — Ицял ёнксонь сёрмадыцятне ды библиографтне, Смольный раськень парконь прявттнэ. Акциянть ютавтыть колмоце ие мельгацек. Мон арсян, неть мероприятиятне пек лездыть минек эйкакштнень туртов, васняяк школасо тонавтницятнень туртов, содамс минек Мордовиянь пертьпельксэнзэ. И тесэ васняяк, кода сонзэ ванстомс, кода теемс истя, чтобы те мазычинть ванстомс седе товгак. Акциянть ютавтомань шкасто инжетне седе домкасто теевсть содавиксэкс Смольный раськень парконть улипаронзо марто, конась течиме чис ашти республикань туристтнэнь туртов паро няфтемакс. Ульнесь невтезь нурькине кинофильма сонзэ эриця сюпавчинть коряс. Пертьпельксэнь темантень од литератортнэ алтасть зярыя талновтыця, а ёвтавикс эсь мазычинь коряс валморот ды ёвтнемат. Ловнызь сынст инжетненень ды явизь мелест-арсемаст сыця шкань важодемань кувалт. Эрьва сёрмадыцянть шкинемасо улить сёрмадовкст, конат сюлмавозь пертьпельксэнть марто. Васняяк эрьва ушодыцясь, монь койсэ, ушоды те темастонть. Вишкинетне ушодыть сёрмадомо седе, мезе сынст перька, минек пертьпельксэнь мазычитнеде. Мон истя жо эсень шкинемасо васняяк ушодынь те темастонть. Монь улить ламо валморон минек иень шкатнеде, минек масторонь мазычитнеде, минек виртнеде, паксятнеде, лейтнеде, кодат, монь койсэ, истят мазыйть косояк арасть. Ды арсян, эрьва сёрмадыцянтень те темась малавикс. Бути, мерьсынек, натой сёрмадовксось кодамояк ёжомарямодо, вечкемадо, ялгаксчиде, сон пек сеедьстэ минек эрзянь литературасо сюлмавкшны пертьпельксэнть марто, невтеви, те ёжось невтеви пертьпельксэнть вельде. Покшчинь прядоманть марто акциянть ютафтыцятне арсесть инжетненень поладомс седе товгак ванстома минек вейсэнь сюпавчинть, пертьпельксэнть. Мокшэрзянь национальнай драматическяй театрась панжизе од сезонть «История в лицах» перформанс марта. А тяфта жа стакшинь история мокшень кяльса «Лирикань притчаса» Марина Ладо сценаристть пьесанц коряс. Васенцеда Саранск ошень ваныхне няезь постановкать 2015-це кизоня. Налхкомась моли Тиша латалса, коза шабра цёрась сашенды васедема юртонь азорть тирянц марта. Тя васедематнень мельге эсь тирьсь пекиясь. Тянкса шабратнень ёткса появасть кара-каршиконь аф шарьхкодемат. Тяфтама сюжетсь содавихть Подстари велеса эряй ломаттненди. И сюкпря валонь азы ваныхне пара мяльса сашендыхть тя спектакльть ванома. Да мезенди теть леендемс, тон арнят. Маряка, кемак. Панчк, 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 панчк. Ай, конашкава пара. Азорсь сай, азорсь. Вастован. Стакшинь историяда меле театраса ётась аф фкя премьера. 14-це октябрьста ульсь няфтьф «Лгун» спектаклясь Карло Гольдони, италиянь писательть, коряс, конанц путомс лездсь Санкт-Петербургста саф режиссёрсь Олег Куртанидзе. А 15-це шиста няфтьфоль Андерсенонь ёфксонц коряс «Огниво» спектакльсь. Якаме фестивальс, тоста получаме ниле диплом, ускоме тоста подаркат. Так что пара мяльса учтядязь, садоть минь театразонк премьерас. Репертуаронк минь пяк козя, но кизоти ветексть минь сякой сонь полафтсаськ. Кизоти вете спектакльхть, ниле-вете спектакльхть минь сякой нолдатама репертуаразонк. Минь пяк лама эсонза учеме, и тячи ушедсаськ минь сезононьке. Мезе нинге од учсыне Саранск ошень ваныхнень да инжихнень Мокшэрзянь национальнай театраса тя сезонца, сембе потма мяльхнень аф панчсесазь. Содаф аньцек ся, што кода и лия ламоц регионтнень эса, тяса тяфта жа ни ушедсть покодема оцю проект лангса, конац лемтьф Максим Горькоень шачема шистонза 150 кизонь топодемансты. Аф аделавкшневихть покодематне и идень постановкатнень лангсоге. Фкя валса мярьгомок, тяса пяк учихть ваныхнень эса и надияйхть, што эрь сайть туй мялезонза эрь спектакльсь. Минь свал кенярдтано, зярдо устави од сезононок. Те минек покш кенярксчи. Мон важодян, ну, 50-де ламо ие, а содан, так эзинь ловно. Минь теста кучимизь Московов тонавтнеме кода национальной кадрат. Вот. И ульнесть, ламот кадовсть Московс, ансяк минь арсинек теемс эсенек театранок. Сестэ ульнесь рузонь театра, музыкальной театра, эрзя-мокшонь театра арасель. Секскак минь сынек тев панжомс эсенек эрзя-мокшонь театра. Аш кенерсь ушедомс од сезонсь, кода Мокшэрзянь драматическяй театрань артисттне тусть ни гастрольс. «Большие гастроли. Регионы» проектть видеса Чебоксары ошса октябрь ковть 18-це шистонза сявомок 20-це шити молемок синь няфтсть колма илядень спектакльхть да идень ёфкс. Каршек сама марта Чебоксары ошень рузонь драматическяй театрань артисттне кармасть Саранск ошса октябрь ковть 25-це шистонза сявомок 27-це шити молемок. Тясть када ширеса тя илать. Игорь Сидельников, Мордовиянь народнай артыцясь, тештизе те иестонть 80 иензэ. Кутьмерензэ удалу ламо ютазь кить, теезь покш тевть ды мельть, конат нолдазь эрямос. Ялатеке важодемантень покш мельявомась ды ёрокчись лездыть тензэ седе товгак поладомс эсь шкинемань маштомачинзэ. Ней артыцясь арсесь явомс эсь ёроков маштомань салаваксчитнень марто ды пачтямс седе, кода весе ушодовсь. Мастертнень марта вастовомас састь сонзэ шкинемань вечкицятне, алкуксонь артыцятне ды од ломаттне, конат явить мель сюлмамс эсь эрямонть артомань искусстванть марто. Те илась кармай лездома сень ширде, синь ванцазь, кода ни работай талантливай мастерсь, и ванцазь васендакиге сонь масштабнай произведениянзон. Сейчас художниксь работай монументальнай живопись эйсэ, нефтьсы оцю работанзо, нефтьсы те произведениять эйсэ. И сядонге лац маладыхть реалистическяй искусствати тят традициятне, конат ванфтовихть тякомне и конатнень колга корхтайхть, содайхть, и тени течинь художниксь, кона васьфты синь мархтост, сядонге лац тень колга содай и азонцы. Апак ванна се лангс, артыцясь шачсь Куйбышев ёнксонь Сингелей велесэ, чугункань кинь важодицянь ошось кармась тензэ тиринь таркакс. Зярдо прядызе Пензань художественнай училищанть ды Суриковонь лемсэ художествань академиянть, Игорь Иванович велявтсь тиринь Рузаевка ошонтень. Тесэ сон невтинзе эсь ламо ёнксонь маштомачинзэ ламо жанрас. Покш темань артыця Игорь Сидельников пачтизе эсь шкинемасонзо тиринь масторонтень мазычинть, важодемань ломаненть чачонзо ды эсь раськень питнейчинть. Живописецесь корты, тензэ сакшность а весть тердемат Москов ошсто, Петербургсто ды лия оштнестэ важодемань коряс. Ялатеке сон лиядсь, ды вестькак эрямонзо перть эзь янксе тень кувалма. Эдь вдохновениянть артыцясь саи тиринь пертьпельксэнть эйстэ. Эсь пейзажтнесэ Игорь Сидельников ёроковсто невти пертьпельксэнть эриксчинзэ ды ладонзо. Тесэ и паксятнень кувалмост, и виртнень келест, и нарьтикшень пижечись, мокшэрзянь модань пертьпельксэнть весе мазычисэнзэ. Сюпав артыцянть портретной галереяськак. Мельстуиця ломантнень невтемстэ Игорь Сидельниковнень удалась пачтямс сынст неявикс обуцяст ды потмоёжонь сэтьмечист. Мон сонь творчестванть, ну, эйкакшонь пингстэ содаса. Мзярдо монь чачома тарка Уралса, и тоса мон неинь репродукция, Рузаевка, 905 год. Вот, и чарькодинь, што те кодамо-бути пек виев художник. А мзярдо мон прядынек Петербургса Академия художеств и сынь тей, ну, васенце ломанесь, кие пек парсте кармась лездамо, эрьва кодамо совет макссь, вот Игорь Иванович ульсь. А те шкасто кить Питерстэ, кить Москвасто, кеменьшка, наверное, художникт састь, од художникт. И Игорь Иванович кармась лездамо. Секс сонь лангс минь карминек ваномо кода духовный тетят. Вот, и, ну, ней сон истя, кода сон мери, меельце выставка. Шкинемань вастовомась ютась сельмеде сельмс кортамонь лувсо. Инжетне покш мель марто кунсолыть артыцянть эрямонзо ды шкинеманзо ланга ёвтнематнень, максыть талновтыця кевкстемат. Седе покш мельсэ кулсоныть артыцянть ёвтнеманзо ланга художественной училищань студенттнэ. Эдь сынст туртов Игорь Сидельников эсь тевень ды тиринь модань вечкемань невтемась. Но эряви сонензэ ёвтамс, кода минь вечктяно сонь, сонь картинат. Художник, ну, свал учи лембе валт. Сонензэ эряви содамс, што сонь картинатне, артовкст сувить седейс и панжить ойменть. Ды минек масторонть вечкеманть невтить. Вана истя. Сон истя маэстро, сон мезе саи, сон уже и портрет, и жанровой картинат, эрьва мезе может теемс. Вот, и сон истямо арась, чтобы вот те вот сон машты, а те а машты. Сон весе машты. Те эсь ютксо минь кортатано, што те маэстро. Маэстро Игорь Иванович. Вот, и ульсь шка, мзярдо мон сниминь фильма, кодамо сон маэстро ульсь. Ну и нейгак, хоть и сыре ломанесь. Ней мастерэнть ёроков артомань кедьёнксось пештязь ёжосо ды шкинемань вийсэ, кода и сестэ, артыцянть од шкатнестэ. Игорь Сидельниковонь коллекциязо сюпалгады иеде иес. Артыцясь ашти шкинемань виенть тёкшсо ды икелевгак сонзэ учить од изнявкст. Тя машинась сыця иестонть тяштясы эсь 70 иень юбилеензэ. Эсь покшчинзэ «Победась» вастсы од чачосо. Зярдо ниле иеде икеле Поваделя велень эрицясь Геннадий Василькин кундась одстомтомо 1948-це иень легковой автомобиленть, ламот эзть кеме, мезеяк тенстэ лиси. Ансяк Геннадий Михайлович лиянь мелест лангс эзь вано, шказо арасель. Сон весе прясонзо чопавтсь важодемантень. Савкшни большинствос вал вямберть до 12 ночи, зярдо охотась ули, до 2 ночи, до 10. Кельмат, тельнят, например, соват, кизнат мелеть моли, так соват, не к спеху, пока ташто машинась арды аламошка. Вот тень доделаю, тона всё, се шкас лондады, наверное, теньсэ карман арднеме. Одстомтомс кодамояк советской шкань автомобиль Геннадий Василькинэнь умок ульнесь прясо. Ансяк а содыль, мейстэ ушодомс. Тесэ лездась тевесь. Вейке велесэ ламо иень перть аштесь ёртозь советской «Победань» кузов. Геннадий Михайлович муизе азоронзо, рамизе металлоломонь питнесэ, сёрмадстызе эсензэ лангс ды ушодызе важодеманть. Ташто «Волга» раминь, сон списанный, не зарегистрируется. Вот «Волгастонть» весе таргинь и весе тезэ подгонял. Мезеяк не подходит, весе савсь подгонять, весе савсь переконструировать, весе савсь. Вот главный, мерян, тормоз, наверное, рулевоесь, весе заводской. Неть не трогал, неть подошли весе. А мезть сёпомс, теемс алкуксонь «Победань» ёнов молиця машина ней стака, а муевить пелькст. Машинанть лоткасть нолдамо 50-це иень прядовомсто. Секскак автомобилесь теезь неень шкань кармавтоматнень коряс. Двигателесь, мостось, рулесь — весе одт. Мик чама ваноматнеяк, сынь заводской невтевкссонть арасельть. Бути лангсто машинась ашти парсте, ансяк потсо ули мезе теемс. Зярс минь машинантень ансяк озатано стул лангс, но арсян, икелевшкане сон карми весе анок. Да, Геннадий Михайлович, ёвтнеде, мезе тесэ ули и мезе арсетядо седе тов теемс. Готовой ансяк панелесь пока. Да, я тебе керяд «Волгань» панель подогнал. Ансяк «Волганцесь» келей ульнесь на 20 сантиметров, а те савсь тейнемс, вишкалгавтомс. Лияцяк тесэ роботась ансяк потсо обшивкась. Тенятне, сиденьятне «Волгань» тоже можно подогнать. Уже подогнал, сынст путомс и всё. А мейле монь тосо эште ули мотоколяска лемезэ. Кодамо? Двухместный инвалидонь мотоциклетный мотор марто, вот сень карман теемензэ плавающей машинакс. Ды тейсы. Эсь мелень топавтоманть Геннадий Василькин кемекстызе ламо мейсэ. Тракторось ды вездеходось кудо икеле истя жо теезь мастеронть кедьсэ. Чиде чис, иеде иес Геннадий Василькин апак капша, кеместэ мольсь эсь бажамонстэнь. Нама, ули кодамояк смусть сеньсэ: мелень топавтомань автомобилекс кармась самай «Победась». И теемс эсь кедьсэ истямо — те алкукс покш изнявкс.